Lectio tertia. Quid queris? Quid queris? Hanc epistulam non intellego. Tibi auxilio esse possum. Potesne? Hoc mihi magno gaudio est. Da illam. Lingua italica scripta est. Amicus tuus, Fabricius, te Romam invitat. Familiam quoque tuam accipere potest. Amicus meus generosus est. Tu quoque, homo bonus, es. Sum, es, est, esse. Possum, potes, potest, posse. Amicus meus, familiam tuam. Magno gaudio, lingua italica. Lectio tertia. Colmas doppeduc. Tertia. Colmas. Gere corselt. Noi sostuna lectio. Relicult alio pulne. Tertia. Quid queris? Mita sa otsit? Kui pöördel õpp näitab ära, millega on tegemist, kas mina, sina, tema, meie, teie või nemad vormiga, siis ei ole tavaliselt vaja panna mina, sina, tema, meie, teie, nemad. Ja? Aga noh, eestikas on kuidas kunagi. Ja? Mõnikord kõlab paremini, kui on koleks. Mida otsid, kõlab kuidagi väga kuivalt eesti keeles, võibolla parem, mida sa otsid. Ja eest lõpuline queries näitab ilusti, et tegemist on sina vormiga. See krõnks, eks sametlikult ligatuur selle query sees näitab, et see on nüüd see vahevorm AE ja E vahel, mis tänava romaani keelte siis kipub E-eks minema. Hanc epistulam non intellego. Hanc epistulam, ja hashtag ei ole väga öelda, kui on kirikuladine keel. Seda kirja. Nüüd anke epistulam, M epistula lõpus, eelmises tunnist on vast meeles, et näitab siis seda sihitise käänet. Epistula on üks kiri, epistulam, no siis kas osastav, omastav või nimetav kääne eesti keelest, kuna eesti keeles on sihitise käänne palju raskem kui ladina keeles. Kuna siin on tegemist eesti keeles eitava lausega, siis teatavasti eesti keeles kõik eitavad laused. Võtavad osastava käände, nii et siin ta kattub tegelikult päris hästi. Ank on siis see naissus see sihitise käändes, et seda kirja. Ank epistula. Ja non intellego. Ei mõista. Ladina keeles ei ole vaja öelda mina. Sellepärast see soo lõpp näitab seda mina. No eestikas ei mõista. Me ei näe, mis isik on tegemist. Me peame selle maa panema. Ma ei mõista seda kirja. Näeme, et intelligentne inimene on inimene, kes mõistab asju. Et kus see sõna ka eesti keel on tulnud. Tibi auxilio esse possu. Kui ma ise seda raamatut hakkasin kasutama no, päris palju aastat tagasi juba, siis see oli minu algusel osa minu lemmik lause, kuna see kattub väga hästi eesti keelega. Vaatame, kuidas see eest kattub. Tibi on taativ, eks siis taativ sai olla siis alalütlev ja saab, no siin kindlasti alalütlev sulle. Auxilio on samuti taativ, aga eesti keeles siis tulevaks panna saavasse käändesse. Et sulle abiks, tibi auxilio. Esse on infinitiiv, no Eestis, no eesti keeles on siis mitmeid, siia sobiks siis olla. Sulle abiks olla ja possum tähendab võin, aga ka suudan näiteks. Ja? Et ma suudan sulle abiks olla, võin sulle abiks olla. Niimoodi saaks seda väga hästi tõlkida. Ja väga ilusti sobib eesti keelde minu meelest. Potesne. Potesne koosneb kahest osast. Esimene osa on sõna võima. Ainsuse teises pöördes, ehk siis sina võid,
ja teine nee tähendab kas. Nüüd otsesega sa see kas võid. Aga noh, võib-olla eesti keeles kõlab paremini võid või. Ok, mihi manjo gaudio est. Nii, ok on vast see, mis on Eestis kõige rohkem tuntud. Tähendu väljendri ookus pookus. Räägitakse, et väljend ookus pookus tuleb siis missa lausest okest enim korpus meum. See on ju minu keha. Kuna korpus on kesksus sõna, no siin on ka tegemist keskso kasutusega, kuna mas abiks olemine on väga raske määrata, mis soost on kellegi abiks olemine, siis on kessu kuve kasutada. Et see ok. Ja mihi on jälle mulle, taativis. Ja. Nüüd on natuke teises järjekorras ladina keeles. Siin on tegusõna lõpus. Eesti keeles peaks olema natuke ettepoole. On. Ja. Manju gaudio, jällegi näeme taativi kasutust, see on lõpuline siin, suureks rõõmuks, see on mulle suureks rõõmuks. Ja. No eesti keeles võibolla see rõõmustab mind suuresti. Da illa, nii, da on Anna, käsk. Illam on nüüd sihitse käene, see, mis siin lõpus ilusti näitab. Miks on naissoostest tegemisel kirjaga, ja, et pistula, et anna mingi naissoost asi. Ostas, kes anna seda siis võibolla. Aga noh, eesti keeles on anna seda, see on absurdne, kogu kannab ja annab ja lõpuni annagi. Ja. Siis tuleks vahetada ära käene, et anna see mulle. Lingua italica scripta est. Nii, lingua italica, need pikad aad näitavad käänet ablati itaalia keeles. Scripta, no eestiga sama sõna olemas, kui es maha võtta, see on sõna kribatud. Ja? No, kribatud ja scripta on tegelikult sama sõna. Aga noh, viisakamas eestiga siis kirjutatud. Ja kuna jällegi a lõpulne, siis räägib endiselt sellest kirjast epistula. Naissoost. Et see on itaalia keeles kirjutatud. Amicus tuus Fabricius de Romam invitat. Ja. Ja nüüd näemegi paari väga huvitavat asja, mida me esimene õppetükki hakkan veel seletama, aga siin tuleb ilusti välja. Ja kõigepealt sõna sõber, amicus. Näeme, et see tähele järgneb U. Ja siin me näeme, sõbra nimi on antud Fabricius ja näeme, et see tähel järgneb I. Ja reegel on siis selline, et kui C-l järgneb I või ka kreeka I, ehk Y ja E, siis noh, üks siis kolmest, siis läheb tšõhiks Fabricius. No Põhja-Euroopas natuke teistmoodi, aga ma siin loen Lõuna-Euroopa kiriku keeles. Fabricius. Amicus ei lähe, sest uu, jah. Nüüd tuus on, ei ole ühe silbiline sõna, see on, ma olen märkinud, et esimese uu tumedaks, jah. Kahe silbiline, et sinu sõber. Uus lõpuline, näeme, et tegemist on mehega, no Fabriciusel endal on ka uus lõpus, nii et väga tugevalt mees, jah. Tee, sind, keda, jah. Sihitis. Nüüd roomam, liikumine millegi suunas, käib samuti akkusatiiviga, nii et rooma, roomasse. Invitat kutsub teie lõpuline, näeme siin, et tema. Nii et sinu sõber Fabricius kutsub sind rooma. Familiam kuokve tuam acipere potest. Nii. Siin on nüüd roomlaste üks omapära, mis on juba välja toodud. Et kui me näeme eesti keeles sinu perekonna, siis me näeme ladina keeles perekonna ka sinu. Et kuna nad väga palju rõhuvad nendele käende ja pöörde lõppudele, siis nad mõnikord ajavad sõnu niimoodi segamini. Et on palju huvitavam.
Jällegi see on siht ja see kääne. Küsimus on jälle, mis käändes eesti keeles panna, on selge, et sinu perekonda võib vastu võtta, no aga võtab ja võtab, võtab ja võtab ja võtagi vastu, no see on absurd. Jällegi me vahetame siin eesti keeles omastava käände vastu ja paneme sinu perekonna. Ja, familiam, tuam. Kuokku on siis ka ja siis potest on võib või suudab, no eesti keeles võib-olla võib ta. Kõlaks väga kuivalt, sinu perekonna võib ka vastu võtta. No, kõnekeeles võib-olla läheb, aga muidu ei ole väga ilus. Ja achievere ongi siis vastu võtma. Ja näeme, et seele järgneb i, järgelikult peaks minema heliliseks. Nii. Amicus meus generosus est. Nii. Jällegi see amicus meus, minu sõber. Näeme, et tegemist on meessoos sõbraga järjekordselt. Generosus est on suuremeelne. Ja. Helde. Jällegi meessoost. Ja nüüd, miks on generosus ja mitte generosus näiteks. Miks ju ka olla? No esiteks see on, S on siin kahe vokaali vahel ja teiseks see G läheb heliliseks, kuna ta järgneb siis kas E, kui järgneb E, I või kreeka I ja Y, siis on generosus. Ja. Generosus. Nii. Tu quoque homo bonus S. Sina oled ka hea inimene. Kus siis tuleb tu, on siis sina, kuokkue on juba ka ja eelmises tunnis, kui ma rääkisin Brutusest, kes oli ka kahjuks Seesari tapjate seas, siis no, legendi kohaselt Seesari on ja sina ka Brutus ja tu kuokkue Brute, see sama kuokkue ka ja Brutuse pani siis ütte käändesse, kuna ta pöördus Brutuse poole. Aga siin on tu kuokkue sina ka. Kes see on oma boonus. Näeme, et omadussõna reeglina on nimisõna taga. Omo on nagu homo sapiens ja inimene. Boonus hea. Ja sina oled S. Sum S, S, S. Olen, oled, on, olema, olla, olevat. Possum, potes, potest, posse. No, võin või ka suudan, võid, suudad, võib, suudab, võime, võida, võivat, muulgas ja või siis suutma, suuta, suutvat. Amicus meus familiam tuam. No, minu sõber ja siis sinu perekonda. Aga jällegi see on siit see käene, nii et kuna meil ei ole konteksti, me ei tea, kas on sinu perekonda, sinu perekonna või sinu perekond. Nii et eesti keeles natukene ikkagi raskem. Magno gaudio, suureks rõõmuks, lingua italica, itaalia keel. Lectio tertia, quid queris, anche epistulam non intellego, tibi auxilio esse possum, potesne? Hoc mihi magno gaudio est, dailam, lingua italica scripta est. Amicus tuus Fabricius de Romam invitat. Familiam quoque tuam accipere potest. Amicus meus generosus est. Tu quoque homo bonus es. Sum es est esse. Possum potes potest posse. Amicus meus familiam tuam. Magno gaudio, lingua italica.